Magenekerezo ya 2 na 3 Ntwarante uno mwaka, umukuru w'inama nkenguzamateka, nyeniteka Emmanuel Sinzohagera, yaragendeye abenegihugu bo mu bucimbiri bwa Ndagano, Gasi, Dobori na Remba bwo ku mutumba wa Nyambuye uri muri komini Sare mu ntara ya Bujumbura, kugira baganire ibijanye n'iterambere. Mu ijambo yashikirije abenegihugu yagendeye, umukuru w'inama nkenguzamateka yabahamagariye gukura amaboko mu mpuzu, bagakora ibikorwa biteza imbere igihugu, kubungabunga itunga rusangi. Acahamagarira urwaruka gukorera hamwe mu gutunganya neza imigambi yo kwiteza imbere, kugira bazoroswe ingurane ni banki y'urwaruka bije. Rero hariho ibintu dukwiye na twebwe gutangamwo umutahe. Nari gushima muvuze muti: "Murabona, directeur Kambati, murabona twarimvye gushika rya tubuza amatiyo." Okay, nari kuvyumva. Mugabo ariko aratubwira ngo bakeneye amazi, nta naho zo muyazo hari, nta n'umugende mwimvye, mugabo mukeneye amazi. Urumva hari ibintu namwe bwe mukwiye kuza mukamenya: mbega mu iterambere ryacu uruhara rwacu ni uruhe? Nagumye ndababwira kuva kera, nta bantu bazobazanira iterambere atari mwebwe nyine muvuka ngaha. Ni mwebwe nyene. Abantu bazohora babashigikira ari uko babonye namwe ivyo muriko murakora ivyo ari vyo. Amatara arafise abayadandaza. Ico dukora, turabegera, hanyuma bakayazana. Mwebwe rero mudayafashe neza, mugatanguza bamwe baza bariba, abandi bakariha, urumva bakaza bakabica, ntimuze mwirwe murangora. Yega none urumva turiko turavugana ukuri nk'abavukana, sivyo? Nico gituma aha nta bintu birebire, ni ukuvugana ukuri. Urumva mwebwe mudashatse gukurikiza amategeko, bazoza babice. Mugabo namwebwe murakwiye kugira nte? Kumenya iyo ni itunga rusange. Itunga rusange rero ni ngombwa ngo ntihabe kwiba, kuko uba uriko wiba Abarundi bose. Amazi baragwije ku bwinshi, kandi hari n'ababijejwe baje kuraba ingene amazi yahajya boyongereza. Mugabo ikibazo, mbega mufata zino nyubako rusange muzifata gute? Nimba amatiyo ashobora kumara imyaka 5 ari hejuru, muguma muyacako, bamwe bakayahanyurako, bakayatsitarako, urumva murakwiye namwe kwikebuka. Iterambere ni ugusiganwa, iterambere ni kurigwanira. Mu nyumba kumi yavuze ibishomeri. Urumva abaye ngaha ntazi yuko urwaruka rufite na banki y'urwaruka. Nyumba kumuregeranya urwo rwaruka, urushikirize heriya, nguyo abakorera umugambi, bazoce bagenda muri banki y'urwaruka baciye kwa mustanteri, hanyuma mustanteri abarungike muri banki y'urwaruka, babahe ingurane bakore. Nuko abantu baja hamwe bagakora imigambi yo kwiteza imbere, hanyuma bagakoresha umutwe, bagakoresha amaboko. Ariko agendera ubucimbiri bwo ku mutumba wa Nyambuye, nyene iteka Sinzohagera yarishikiye aho abenegihugu bamwe bamwe bororeye ibitungwa yabahaye, aca basaba gukomeza umugambi wo kokoreranira. Yaciye asaba babiriye kubisubiza, kuko mu ntumbero yiwe ari uko umwenegihugu wese wo kuri uwo mutumba wa Nyambuye azoba afise igitungwa mu myaka 3. Mu nyuma yo kugendera ubucimbiri bwo ku mutumba wa Nyambuye, umukuru w'inama nkenguzamateka yarishikiye ku bitaro vy'i Nyambuye kugira yirabire ingene abagwayi bakigwa n'ingene babayeho.